Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke sithetha ke ngoIgadora, Ithiosa Igadora. Baphulaphula ke phambi kokubana ke singene kuIgadora sawuqale sithi ke ingaba nina nicinga njani, ngaba nithi na uIgadora lo uyimpendulo yemithandazo kudala, ithandazo liqela leKaizer Chiefs lithandazela ke istriker. Sidlule ke lapho baphulaphula ke singene ke ngokomlomo ke kaKhazi ongumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs uyicacisele indima ke kaIgadora. Uthi ke yena ke uIgadora yasesistriker kudala ke iKaizer Chiefs sifuna, uthi kuninzi ngakuthetha ngala ndodanyana, laa ndodanyana kho lapho ingekho nzima khona, unzima ekupaseni, unzima ke kugepheni. Umfana omdala uyakwazi ukora, umfana omdala ulambile amanqaku. Umfana omdala uthi phelile laa nto yokubana ke iKaizer Chiefs ngoku izawukwazi udlala ibhola, idlale kakuhle ibhola, ithi xa ke ithumela phambili kungabikho mntu uzokwazi ukuyigqibezela laa bhola, iphinde ibuye laa bhola ize ngasemva. Uthi ngoku banethemba lokubana ke xa ithe yadlalwa laa bhola yathunyelwa phambili, ukhona iGadora angayisebenzisa loo bhola ingene emnatheni. Uthi ke noko ubone ngathi ke uIgadora lo uyimpendulo yeKaizer Chiefs ke baphulaphula. Ngamazwi ke lawo ke aphuma phaa kumqeqeshi ke weKaizer Chiefs uKhazi. Masingene ke thina ke malunga ke nale ndaba. Abaninzi ke bazawukhumbula uba ndike ndathi kwividiyo ke engaphambili lapha iKaizer Chiefs ke ibidlala eqala ukudlala iGadora. Uba ndiphazam kakuhle iKaizer Chiefs bidlala phaa nesiWelele FC. Nditshilo ke mna ndathi iGadora kuthathanga imizuzu emingapho kumbona into yokubana sistriker. Ndide ndathi kulaa video ukubona iplayer into yokubana idlala kanjalo akugqibi ntsho ne-10 minutes. iGadora ndimthathe nje ukumjonga kwimizuzu emine kuqale umdlalo etrephe ibhola, wapasa, waspeyisa, wagepha umfana omdala. Kulapho ndibone khona into yokubana ke uIgadora kanye yile play izawufitha ncakasana ke kwiculture ke Kaizer Chiefs. Umfana omdala yile player kanye izawufitha kwisystem ke yeKaizer Chiefs. Ndithe ndatsho ndathi ke ndibone indlela atrepha ngayo, nendlela spacea ngomfana omdala nee-runs zakhe, ndagqiba ngaye ndathi sesistriker sidingekayo ke uIgadora. Siyeke into yokubana ethe wakora ke phaa izolo ebesebhasela phaa ngenqaku. Jonga indlela le arana ngayo umfana omdala, iruns zakhe, ujonga indlela le aspeyisa ngayo umfana omdala, ujonga indlela lo mfana omdala ke akwazi ukuvula ithuba, azithatha ii-defenders zize kuye, avulele abanye abantu amathuba lokubana ke bangakora. Kuninzi nje okwenziwa kwiGadora phaa. Sithandaza into yokubana ke ngoku iKaizer Chiefs abaqeqeshi bayo baze bakwazi ukuseta iskim, bakwazi ukumfakela laa nto kuthiwa ngabantu abazomdlalela ibhola. Uyabona ke xa bezamfakela laba bantu bazokwazi ukucreate ii-chances, bazokwazi ukuvula, bazokwazi ukumpasela. Ndicinga into yokubana ke iKaizer Chiefs ke izaya ukuthi kodwa ke uba abaqeqeshi beKaizer Chiefs ke baza kumdlalisa yedwa, basogqiba ufaka i-defensive midfielder ntathu, bazobe bambulala, akazuvela. Kuzawufuneka ke ngoku abaqeqeshi beKaizer Chiefs bamise ingqondo, badlalise abantu abazokwazi ukupasela uIgadora, abazokwazi ukumnikeza iibhola ezirayithi uIgadora ke baphulaphula. Ndifuna ke nani ke nike ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.